Пайхамара, пайхамара дина зикар, салават вай Даьла мел. АстагӀфируллахӀ, Даьла мел. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам. Ӏусмана ад-Дайлами, Даьла салам хилда цунна. Дала ший къахетамца цунна мукъа мел даь, сагӀа даь, совгӀат даь, беркате даь, Дала дакъа лоацаш даь, Дала халкъ лоархӀ. Азаде ваьча Дала нах лоархӀ. Дала ший къахетамца Элча шапаӀат ший устаз ва, цунга вегар Дала. Дала къахетамца цунна гӀур, вай гӀур, камар. Ассалам, ассалам. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سيدنا За. Иди, машина. Иди. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إله إلا الله وحده لا شريك له، салам даьнна, пайхамара, пайхамара дерригача дика салават даьнна, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар дехар, шахӀадат доадар, къонахчун гешт дар Дала вассадаьнна, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам. Амин. Массане устазаш Даьла. Амин. Ер дӀаьнна, кертера дӀаьнна, хетаргья, сона хетаргья, цӀена ламаз долаш, марха дикка кхоабаш дӀаьнна, дика саг вар ер. ТӀехьа дешал дийшалаш дика саг вар ер. ТӀаккха Сийлахь Ӏийсас тира вант я, уж кхой хац, со цига иштта дел дӀадоагӀаргда тхо правительстве. Яьнна иштта цхьан вӀашагӀкхийтта дӀадоагӀаргда тхо де, хьо дӀагӀо де, тӀехьа дешал дийца де, сайна хьатӀа ла де, я къамаьл ду аз де. Ер вай администраци главы субъекта волча болх дӀахьохаш, сола документ составить де ховш, хьаькъал долаш, динан хьаькъал долаш, дина, я хӀаьта ер тӀехьа мотт болаш саг вар ер. Из цӀаьхха нийсдар тхона ер. ДӀадувца хала дер дина, цӀа дика новкъост вар ер. Укхун да ва тха дика новкъост. Иштта из моттиг я дийхьа. Дала къахетам укхунах болба. Дала гешт долда, тӀехьа долда, вай Дала къахетам болба. Ассаламу Ӏалайкум, Василий. Ва Ӏалайкум салам. Хьаьшал марша воагӀалва шо. Ер даь-веший воӀ ва. ЗӀамига волча хана денз ламаз, марха долаш, бусалба дина воагӀаш, укхун дегӀаца кхетар, харц хӀама укхун дегӀаца долаш кхетар, цо сайна дайна дац, бакъдар бакъ хила деза. Тахан бакъдунен саг воагӀача хана, тешал деча хана кхетар, харца дош ала йиш йолаш кхетар. Могаш-могаш. Е укхун лазар дийхад дац, тӀехьара пхи яхача лазар долаш хиннав ер. Дала яьча сага ший лазар, е лазар доале хайта дац. ТӀаккха тӀехьа тӀабоагӀачарна, гаргарча наха, юхерчарна кхетар, цунна лазар хилар кхераш дага. Оцу хьамал бечо Даьла раьза хилва шоана. Дала сий долда шо. АллахӀ цӀи волча Дала ший хӀанз мо даха дахка Дала эшам долда шо. Даьла, Даьла элча ший устаз раьза хилва шоана. Шун хинна вагӀас Даьла ший воацар. Дала эшам долда шо. Ӏийса даиман маьждиге жамаӀат кхувш, Къуръан дешаш, Къуръан Ӏибадат деш, ший хьаькъал дӀакхоачаш, Даьла раьза хилва. Цун вовза цхьабакъда, акхар даь-да Ахьмад-молла, массайолча Муса Махьмад-молла аьлча, мехка вовзаш, дика Ӏалам саг волаш, дика мурид волаш, дика Ӏабид волаш. Дала Къуръан чу йоах: «للذين أحسنوا الحسنى وزيادة». Дика деш волча наха Далла дика да царна, товр деза, Ӏаламнах, саг дика деш Ӏаламнах ма аьннад цо. «للذين أحسنوا», дика деш яхар, бусалба волаш, Даьла раьза волаш, дика Ӏамал еш ваха-ваха, Даьла амар-нахьи лорадеш ваха-ваха, Далла духьал везаш волча Даьла лаьрхӀа, Даллагара дика да цунна ялсмале. «وزيادة», сов яхар да аьлча, из цо яь Ӏамал яь еце а, бусалба волаш вола цунна тӀехье сов дӀакхийергья из, йоах Дала. Цун даржа дӀакхийергья из. Дала ший даь-даьша Мухьаммад Исламий гун волва. ЦӀена саг вар ер. Хьаьша ма вар, маша воагӀаш. ХӀама хьадехкар, хӀама хьадехкар. Дала массанена дехар хилда. Дала дог хьаьсталда, цу дог хьаьстад. Ослан дог хьаьстад. Хьона тӀехьа дика тешал бакъдеш хьаийца, из Ослан дика саг хилар, массарна дика тешал да. Дала кашийла долда. Дала хьаийца болда. Дала кашийла долда. Исаа Дала фамиле ма дар сабар лолда. Массарашта Даьла устаз раьза хилва, Дала сий долда, Дала раьза хилва. Амин. Дала зиярат къоабал долда. Есть талсон. Дакъийца дӀабаха, Мурокал дӀаволла везаш ва. Дакъийца дӀабахачул тӀехьагӀа юхе бисараш, сагӀа чу кхеташ, арабовла йоах. Шоай вӀашагӀдоалаш тӀа ба чу даьле сагӀа кхетаргда. Унга кхоачаш долаш кхетар вай массанена бусалба дина кхоачаш долаш. Даьла духьал вай вӀашагӀ. Даьла раьза хилва шоана массанена. ДӀаволла мотт Мурокал. Юрта долча хьалгӀовдда вай. Хьаьший бусалба Даьла лоӀам буташ ба вай, сона дика бусалба ба, хьаьший дӀачубаха беза. Кхаь бийсан юха дех вай. Ахьмад.